Na jubileuszowej 150. mszy świętej po kaszubsku wierni modlili się w Chwaszczynie. 3 połączone chóry wykonały mszę kaszubską na chór i diabelskie skrzypce. Podczas nabożeństwa nie zabrakło szczególnych kaszubskich akcentów i pieśni w tym języku. Msze święte kaszubskie w parafii świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza w Chwaszczynie odbywają się od 12 lat. Tradycyjnie podczas wspólnej modlitwy eksponowane są regionalne akcenty, a nabożeństwo zawiera elementy języka kaszubskiego. Wprowadzamy go w msze święte w Chwaszczynie i teraz są to czytania, jest to psalm, jest to modlitwa wiernych i także śpiew. 150. mszę świętą kaszubską odprawił ksiądz Piotr Gruba, proboszcz parafii w Chwaszczynie, który od 6 lat kontynuuje regionalną tradycję. Myślę, że kultura kaszubska przez to też jest bardziej rozwijana, bardziej poznawana i bardziej jeszcze myślę, że ci, którzy po kaszubsku mówią, ci, którzy Kaszubów stanowią, tą mszą świętą się też bardzo cieszą. Organizacja nabożeństw kaszubskich ma także pozaekumeniczny wymiar. Dzięki nim powstają nowe zespoły muzyczne, a chętnych do śpiewu nie brakuje. Jesteśmy chórem młodym, bo mamy 7 lat zaledwie, ale lubimy, to jest nasza pasja po prostu, że śpiewamy i lubimy się spotykać, ludzie się znają, to jest, jednak integruje środowisko. Podczas mszy 3 połączone chóry zaśpiewały ordynarium liturgiczne. Chcielibyśmy w ten sposób uczcić to wydarzenie i stąd kilka prób nam zajęło. Każdy z chórów ćwiczył osobno u siebie, a potem spotkaliśmy się kilka razy i przećwiczyliśmy. Pierwszą mszę świętą z elementami liturgii w języku kaszubskim odprawił ksiądz Franciszek Grucza 8 października 1983 roku w Wygodzie Łączyńskiej.